To, aphrangsi Voice of Karbi Hills kelang arat atum do-an aphan kaike asonsi neli pini lethot ta nanglitum aphan isi kenangsot mate kemesen abirta nangvanpithulo. Lapuson thakthaksi pini non neli dak karjap labangke Langpung Habe along, pini labangso neli nangchetongdun lake 13 Rangsina Sarpo Film Award. Lasi pini ladak penang ana songjapo atum nangdun lapente dak film artist do, singer do, lapente ilitum kachinghon CM sir tame atum do, lapente non nelitum kedo lake nan Karbi Anglong along anuttin tame chinilo alangliphan ke ilitum kachinghon nai sir, lapu Bijoy sir, alangli along pen le pini alamthe ite teni nang Karbi Anglong arat nanglitum aphan nangparjuponpo. To aphrangsi sir, nangli ahin pen pini labangso amei, pini ladak amei nangli ahin pen isi Karbi Anglong arat atum aphan nangli message pi ite. Message mane kechengsi neliphan Karbi Anglong arat nangchinghon, Karbi Anglong arat nangkerap lalo. Si pini neli kechengsi lang, parlin parlo labangso alamarjan neli direction ipi, neli aphrang cheparjan-olo. Ta neli labangso alamarjan nangpalangme, rat aphan palangme thekpiklo pu abang ne chipupe. Neli bor-ithupo, la-an sose kepame thekji aphan, la-an sose Karbi lamarjan rat, Karbi Anglong arat kelang pen, oh, itum akhei ta Karbi film abang heklo pu labangso aputhak. Lasi neli un-an keborji aphansi chuningrilo lapen pining nelitum parlin parlo si la Best Film Award labang longponlo. Lasi neli Karbi Film Society atum aphan lapen pini ilitum along chetongdun CEM sir lapen EM sir at kadokave do-an aphan ta neli alanglitum aphan ta chorolo, lapen apor nangchipidun thek apot. Lapen nanglitum tame la-an apor pini non 12 baji ne 1 baji ne lo ajo. Ta nanglitum ta la-an apor nangpidun apot nanglitum aphan ta chorolo. Te sir, la pini nanglitum a-team mate nanglitum pini la award mate la nongnam kelong ko-an ta mane, ko-an nanglitum pini la award kelong? Nelitum, neli menmen ining vedelo ta 10 ta bake dolo bon. Ta neli lalo kechengsi ke neli team atum aphan choro ingtunglo, alanglitum nangchepadukdun, lapen kechengsi neli producer atum aphan chorolo. Alangli neliphan nang finance lapen nelitum dak klem abangphu bangphi actress pen chenglok itum jirpo jirpi kadokave labangso film nelitum keklem ahut kesung penang an chetong longlo, sitame nelitum pachunlo. Lasi rat athengno nelitum pu thekthe langme langno tame paklanglo. Lapen kadokave aphan choro. Te pi, la non ove kimi atum aphan sir nangli ahin pen pini kethanji kepachiniji atum, non ove Kopi alam abang lo? Non ove kimi atum aphan he. Mane kosonlo kachepaduk keklem mate la non film ahin tame ajat tame la isi motivation kipi nangli ahin pen. Neli non ove kimi atum aphan abang mane non la, non cheparjan abangphu bangphi atum aphan neli kethandun nangji ke avelo pusi chematha, kadokave ta kethek saide, mane thek-o asaide, non ove atum tame. Ta non nelitum abang kesung abang ke neli si chethan kangtung abang ke itum la Karbi film aphan abang asapso kesung kechetong nangdo-olang ilitum. Men ke lalo kapaklang adim. Mane ilitum a-film le semar ta abojar ave, pulote kapaklang adim ave. Lasi neli non nanglitum a-channel athengno neli choningri ingtung, itum kachinghon nai itum CEM sir Doctor Tuliram Ronghang sir aphan a-town tin ba ahomosti tin Karbi a-film kelang aphan mane bihek cinema hall 200 capacity ba 250 capacity lason ahomosti tin ba town tin le isi isi nangkimpi te. Pu labang pute choningri nanglitum ahoi pen neli choningridun ingtunglo alangliphan. To te alangli along pen jumesen jumesen alam arjupon long-iklo, thekpon long-iklo. Lason thakthaksi kaike asonsi nelitum ke kaike tame nangtum isi kenangsot akemesen abirta nangvanpi bomji. Lasi lapu sir alangli ilitum aphan la non ove kimi atum aphan tame mesen alamthe nangpachini apot alangliphan suri suri akardom pajirlo, kurvangthu sir. Thank you. Amen bang non parapon-ikpo. Special Jury Award of the Year komatsi kelong pune non ilitum sir pen non parapon-ikpo. Laso award abang ke Sarlong the Tiger. Smrita Rani Bora. Poisa. Poisa nangji. Ako ko poisa nangji pong nang le. Oh, no, no, no. Dun nangpo. Sita lo charlidun peme tu nang-ong nangji alam pati pe dari. Charlidun peme pu pai pen pho. Ang chirong. Nangthari bom. Neli dampo. Lahenlo nominee for Best Child Artist, Simus Rongpi. Alangtum abang kethom aphan si nominee dolo, lasi non abang ke labangso award kepi pajirji aphan neli atheng song bohalong anchot hak chopha pon.